Бура велӧдчыны, пыдди пуктыны чужан му, выль небӧгъяс. Юркарын муніс республикаса педагогъяслӧн аддзысьлӧм. Та дырйи чолӧмалісны регионса да ставроссияса вермысьясӧс да велӧдысьясӧс, кодъяс пуктӧны челядьӧс бурас ышӧдӧмӧ тӧдчана пай. Локтан велӧдчан воын педагогъяс чолӧмаліс республикаса юралысь Владимир Уйба. Кыв сета Ксения Мишариналы. Республикаса велӧдан система выль велӧдчан во кежлӧ дась. Школаясӧ пырасны велӧдчыны матӧ 11 сюрс первоклассник, а техникум да колледжъясӧ 6 сюрс первокурсник, вузъясӧ 5 сюрсысь унджыкӧн. Регионын медшӧр мог — сетны том войтырлы бур тӧдӧмъяс. В 2023 году правительством Республики Коми на проведение текущих ремонтов, укрепление материально-технической базы и обеспечение комплексной безопасности образовательных организаций было выделено более 520 миллионов рублей. На приобретение учебников 16 миллионов рублей. На реализацию программы капитального ремонта школ в 2023 году было выделено средств в размере 469 миллионов рублей, в том числе средства федерального бюджета 285 миллионов рублей. Торъя дӧзьӧр улын велӧдӧмлӧн и духовно-нравственнӧй туйвизь. Талунъя сьӧкыдлунъясӧ быть колӧ видзны челядьӧс лёк юӧръясысь да петкӧдлыны налы колана туй. Матӧ быд школаын сентябрь медводдза лунсянь пондасны уджавны воспитание кузя советникъяс. Найӧ кутасны отсавны челядьлы пӧртны проектъяс да кыскыны ныв-зонмӧс патриотизмӧ. Из нового ещё это и новые федеральные государственные образовательные стандарты в 10 классе. Ми пӧртам выль федеральнӧй канму стандартъяс. 10-ӧд да 11-ӧд классъяслы воасны история кузя выль небӧгъяс. Республика вӧчис заказ. 10-ӧд класслы паськыдджыка гижасны Айму вӧсна Ыджыд тыш йылысь. А 11-ӧд классын велӧдчысьяс кутасны велӧдны Крымлысь история да спецоперация йылысь. Тайӧ небӧгъяссӧ ми ёна виччысим. Висьтавны оз сӧмын небӧг серти, а ас видзӧдлас пыр. Тадзи вӧчис Выльгортса школаын кадетъясӧн веськӧдлысь Анатолий Козлов. Кольӧм воӧ велӧдысь доброволечӧн муніс фронтӧ. Сьӧкыда доймӧм да бурдӧдчӧм бӧрын быть ковмис бергӧдчыны гортас. А мӧд лунас нин мужичӧй петіс уджавны. В прошлом году ещё, может быть, действительно не совсем понимали, что происходит. Кольӧм воӧ эз ставӧн гӧгӧрвоны. Ӧні уналӧн рӧдвуж мунісны фронт вылӧ, и уналы тайӧ лоӧмторйыс лоис матын. Профессияын медбуръясӧс пасйисны. Чолӧмалісны ветеранъясӧс, регионса да Россияса тшупӧдын ордйысьӧмъясын вермысьысьясӧс. Пасйисны и том велӧдысьясӧс. Быд вося чукӧртчылӧм нӧшта ӧтчыд петкӧдліс: миян челядь, а сідзкӧ, миян аскиа лун бур киясын. Ксения Мишарина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал, Сыктывкар.